Bhain me sé céim amach le Ollscoil Uladh, agus an fága roiní me sé an chéimeann sin na a Eos is a bhí na leachtarí, agus bhí clú agus Caoimhe an áit gur ó Gaeilge den Scoicheann. Is me sé Caoimhe Ní Chathail agus is leithreoir radio agus telefíse mé. Bhain me sé an chéim amach an fásta bhí agam go dtí seo bhí sé a bheith nóir ag buint le hairneil na Gaeilge agus an posta tugam faoi láthair, bíonn ormsa scriptainna scríú, bíonn orm prófléireachta dhéanamh agus bíonn ormsa a bheith muinínach as mo thuid Gaeilge agus is a bhí leis an am a Caoimhe le Ollscoil Uladh go má abalta sinna le dhéanamh. Dulhí an cúrsá go héintach mé fahinnean garam atá agam falláthair, a bheith as chóir phobal, a bheith máscúla daoine eile, daoine le canúann sí éagsúla agus a bheith abalta má fost a dhéanamh i gceart.